Ukubonakalisa into yobana To show that neyiphi na into othemba uThixo ngayo, anything that you're trusting God with, neyiphi na into othemba amandla kaThixo anything that you trust the power of God ngayo, with, ukuthi ubawo makayenze ngamandla wakhe, God can do it today. Unako uyenza. He's able to do it. Inako ukwenzeka. Amen. But ifuna wena entliziyweni uthembe uThixo. You need to trust God in your heart. Yabona abaphezulu ubhale amehlo. You have written the eyes. Mna mntu umthandazayo ndima ndimthatsha, When I amehlo touch akhe him, ayalila. her eyes start Wena crying. ubhale amehlo, ndibe ndimthatsha nje, amehlo akavele alila ngona ngoko. And the moment I touched her, immediately her eyes started being teary. It shows amandla kaThixo That shows that the power of anakuya God naphi na can go lapho anywhere wena where you, uwathumela khona ngokholo lwakho. you send the power of God with your faith. Sometimes it's your duty uthumela amandla kaThixo mama wayesa. Sometimes it's your duty to send the power of God where the man, Amandla kaThixo afana nomntwana. The power of God is like Let's a say child. ekhaya unamntana, Here at home you have no uThixo child. akuphi umntwana. Now it's your duty uthuma It's your umntwana duty makenzele naleya. for your child to Ayingula send two Thixo makeze things. azothuma akuwe ngoko. They are in you now. So kwenzekani emehlweni? What's happening in your eyes? Was not saying xa ndikuthandazela amehlo akavela lila waxa. I noticed when I What? started praying for you, your eyes started being teary. Talk to us. Qhubeka nemehlweni akho. What's happening in your eyes? Amehlo am ayathanda uba blind ngoku ndifake izibheks. Okay. But as ndikuthatsha bona ayalila. But as I'm touching your eyes, Wavele they're becoming kuqala, teary. Ingxaki ithe xa ndisithi ndisecaweni namhlanje aqala abuhlungu. When I was about to come to Namhlanje. Kodwa church ubona today, my as eyes were ndikuthatsha painful. unotisile amehlo akhe aphuma amanzi alila. Do you notice that when Uvele I loo- touch you, your eyes started being So, teary? kholwa ke nakwezinye izinto. Believe for other things as well. Safe.